Also, da den der Thomas der Name den jetzt haben wir ja 공감 스타일이 Więc na początek najpierw chciałbym pozdrowić wszystkich i życzyć Wam wszystkiego dobrego i dużo zdrowia. da den der 파마 대제메기 지체 많이 받아들여. 지금에 name den jest sol. Dzisiaj mamy drugi dzień wiosennych nauk Arya Krzema. 리제 쭈바디 슈아이. Więc i dzisiaj chciałbym przejść do 10. strofy pochwał dobre czyny. Więc teraz, tak jak powiedziałem, przejdziemy do 10. strofy. Ale zanim to zrobimy, to przypomnę, że Sange Paldru, jeden z asystentów Miecia Dorje, napisał komentarz do tego tekstu i on podzielił go na takie trzy główne sekcje, o których mówiliśmy już w zeszłym roku, tak? Więc pierwsza to jest taki modlitwa i oddanie hołdu i obietnica skomponowania, drugi to jest główny tekst, a trzecie to jest jakby podsumowanie i dedykacja. Oczywiście ta druga część to jest ta główna część jakby tekstu i ona się składa z części takiej przygotowawczej, a druga z części głównej. A główna część znowu dzieli się na trzy części. Pierwsza, jak praktykują osoby o mniejszym potencjale, o średnim potencjale i o wielkim potencjale. Dzisiaj jesteśmy już przy trzeciej z tych części. Ta trzecia część również dzieli się na trzy części, czyli intencje po rozwinięcia bodhicitty, działanie, medytacja działanie i medytacja w oparciu o dwie rodzaje bodhicitty oraz ćwiczenie się w utrzymywaniu ślubowań bodhicitty. I teraz jesteśmy w tej drugiej części, medytowaniu nad dwiema rodzajami bodhicitty. I ona się dzieli na dwie, na medytacji nad bodhicittą aspiracji, bodhicittą działania. I czym jest ta medytacja nad bodhicittą aspiracji? To jest Dzisiaj będziemy mówili o jednym aspekcie tej medytacji, o wymianie siebie na innych. I o tym właśnie mówi ta 10. strofa. Służenie innym zależy przede wszystkim od oddania im własnego szczęścia i wzięcia na siebie ich bólu. Ja bez śladu samolubnego lgnięcia ofiarowałem błądzącym istotom własne ciało, dobytek i zasługę. Mam to za jeden ze swych dobrych czynów. Podstawowe znaczenie tej strofy mówi się, że taka prawdziwa intencja osiągnięcia przebudzenia, prawdziwego przebudzenia, że takiej intencji musi towarzyszyć zgromadzenie korzeni, zasługi po to, aby osiągnąć taki wyższy stan urzeczywistnienia i wyższy stan doskonałości. Więc mówi się, że aby to osiągnąć, nasza intencja, nasza bodhicitta musi być tak mocna, jakby się
nam włosy paliły, tak? Jakby całą swoją ciałem, mowę, umysłem, wszystko chcemy poświęcić temu jednemu celowi. Bo wiemy, że tylko to doprowadzi, tylko dzięki temu będziemy w stanie w przyszłości doprowadzić wszystkie istoty wyzwolić się z cierpienia i doprowadzić do tego, aby osiągnęły prawdziwe wyzwolenie. Czasami mówi się, że dla buddystów jakby na niższym poziomie praktykujący Mahajanę zdają się mieć bardzo trudno, bardzo pod górkę, bo wydaje się, że bodhisattwowie cały czas jakby podejmują się jakichś trudnych zadań, cierpienia, biorą na siebie jakieś różne zadania i problemy, które rozwiązują za innych i tak dalej. I to z pewnej perspektywy wydaje się bardzo trudne, ale z drugiej strony dla samych bodhisattvów to wcale nie jest trudne, bo dla ludzi, którzy mają rozwiniętą bodhisattwę, jest to rzecz naturalna. I to jest tak jak mówi się, oddaj innym swoje zwycięstwa, a wszystkie porażki przyjmij na siebie. Niektórzy rozumieją to opacznie i niektórzy rozumieją to tak, że trzeba być po prostu trochę, od czasu do czasu trzeba być szczodrym. Albo niektórzy uważają, że na przykład część swojego życia spędzą właśnie na takich trudach i tych cierpieniach różnych, a potem dzięki temu w przyszłości będą wielkimi praktykującymi, których wszyscy będą szanować, oddawać im jakieś datki i dobrze traktować i tak dalej. Albo niektórzy uważają, że to polega na tym, że oddajemy pewne rzeczy, poświęcamy pewne rzeczy w pewnej części swojego życia, potem, aby później nasza rodzina, przyjaciele i uczniowie, że tak powiem, mieli się dobrze i byli bogaci, sławni i tak dalej. Czyli robimy to dla własnego jakby kręgu znajomych i sióstr i braci w darmie i tak dalej, że to na tym polega. Niektórzy bardzo często czasami to się ludziom wydaje, że to jest coś takiego jak tworzenie takiego potencjału karmicznego, który później nam przyniesie pewne przychody, tak? Pewne owoce i że później będziemy szczęśliwi i żyć w dostatku i szczęściu i tak dalej. Czasami niektórzy mówią, że ja trenuję takie dbanie o innych bardziej niż o samego siebie, a z drugiej strony, że jakby nie mają nic przeciwko temu, żeby sprawiać problemy ludziom, którzy ich nienawidzą, którzy są dla nich niewygodni. Więc Więc jest bardzo dużo nieporozumień dotyczących tej metody praktyki, wymiany siebie na innych. Bardzo często, tak w naturalny sposób, jakby pomagamy i dbamy o ludzi, którzy są po naszej stronie, a ignorujemy i sprawiamy problemy ludziom, którzy nie są po naszej stronie. Albo po prostu ignorujemy ich potrzeby. Bardzo często, to jest bardzo częsta, bardzo popularna postawa wśród ludzi, również praktykujących. Więc
Więc czasami ludzie jakby, ludziom wydaje się, że wymieniają siebie na innych, ale tak naprawdę wymieniają siebie na swoich przyjaciół tylko i wyłącznie, albo tylko wyłącznie na siebie i swoich najbliższych. I to nie prowadzi do wielkiej ścieżki, do wielkiego przebudzenia. To nie jest kroczenie wielką ścieżką Mahayany. To jest tak jak łączenie karmy z jakimiś dobrymi działaniami prowadzącego do lepszego odrodzenia w świecie pożądania. I łączenie tej dobrej karmy z jakąś złą karmą. Jest to takie jakby taka to tworzy taką pomieszaną, zmieszaną karmę, dobrą i złą, która nie prowadzi prosto do przebudzenia. Bardzo często jest wiele takich praktykujących, którzy myślą, że praktykują trening umysłu, albo że myślą, że praktykują praktykę cie, ale w zasadzie można by było mieć wątpliwości, czy oni naprawdę rozumieją taki główny punkt, kluczowy punkt w tym, na czym polega wymiana siebie na innych. Dlatego w tej praktyce bardzo szczególnie trzeba uważać jakby na swój umysł, na swoją motywację i naprawdę w zasadzie nie jesteśmy w stanie jej robić, nie polegając na duchowym przyjacielu, bo czasami okłamujemy siebie samych. Powtarzamy sobie sami, wmawiamy sobie jakieś kłamstwo, jakąś nieprawdę na temat siebie samych albo innych i zaczynamy w nią, tak często ją powtarzamy, że zaczynamy w nią wierzyć. Naprawdę w tego rodzaju praktyce potrzebujemy duchowego przyjaciela, który by nam pokazał te błędy i który by pokazał nam tę prawdziwą ścieżkę i prawdziwy sposób praktyki. I jak naprawdę doprowadzić siebie i inne istoty do prawdziwego stanu wyzwolenia i wszechwiedzy. Więc ta strofa jakby Micho Dorje jakby ukazuje tą esencję. Karmapa Micho Dorje jakby sam jakby rozumiał to bardzo doskonale i rozumiał, że wszystkie czujące istoty były jego matkami, które dbało o niego w jakimś przeszłym życiu i że one wszystkie muszą być szczęśliwe, nie mogą cierpieć. Ale mówił jednocześnie tak, mówił, że różnicą pomiędzy szlachetnymi osobami a zwyczajnymi osobami jest to, że ci pierwsi podejmują i porzucają przyczyny, a ci drudzy podejmują i porzucają rezultaty. Czyli szlachetni bodhisattwowie skupiają się na przyczynach szczęścia i cierpienia, natomiast zwykłe istoty skupiają się na rezultatach przyczyna i cierpienia i szczęścia i cierpienia. Zwykli ludzie, zwykłe istoty są po prostu nie są w stanie jakby odróżnić dobrego od złego, jakby przyjmują przyczyny cierpienia, tak jakby nie są w stanie, dbając o swoje własne szczęście, jakby podejmują się działań, które są dla nich bardzo szczęśliwe, tak jakby wypijali truciznę. Micho Dorje jakby rozumiał to jakby w głębi serca, całym sobą. I widział, że to jest właśnie przyczyna ciągłego cierpienia tych istot. Że to wszystko jakby sprowadza się do tego, że bez względu na to, jakiego cierpienia doświadczają inni, cokolwiek się im, że ludzie sprowadzają to do tego, że problem jest w tym, że ludzie sprowadzają do takiego myślenia, że bez względu na to coś, co innym się przydarza, to nie ma znaczenia. Co mnie to obchodzi? Najważniejsze, że ja i moi bliscy będziemy długo żyli, będziemy bogaci i to jest najważniejsze i to jest okej. Co się dzieje z innymi nie ma znaczenia.
I ten sposób myślenia według Michio-Dorje był jakby głównym sednem problemu wszystkich ludzi, którzy cierpieli, wszystkich zwyczajnych istot, którzy żyją w samsarze. Michio-Dorje bardzo dobrze to rozumiał. On widział w tym, on nazywał to pewnym dziecinnym myśleniem, dziecinnym zachowaniem. Że to jest jakby zachowanie ludzi, którzy w ogóle nie rozumieją, w jakim świecie żyją, jakie zasady w tym życiu panują i tak dalej. A jednocześnie jest tak wiele różnych rodzajów cierpienia, tak wiele różnych i on jakby patrzył na to cierpienie różnych istot, na te przeróżne cierpienia wielkich istot i myślał sobie, gdybym mógł przejąć to cierpienie na siebie i samemu go doświadczać, czy to nie byłoby lepsze? W zasadzie to byłoby lepsze. Ja w ogóle nie mam problemu z tym, aby tak właśnie zrobić. I tak żył, tak właśnie robił. I jak I można się spytać, ale skąd wiemy, że tak właśnie robił? Przecież nigdy go nie spotkaliśmy i skąd możemy wiedzieć, jakie uczucia nim kierowały? Więc, ale możemy czytać właśnie historię życia Michio-Dorje i wywnioskować to po prostu z faktów, które są przedstawiane w tych biografiach, Mówi się, że kiedy Michio-Dorje był małym chłopcem, kiedy jeszcze dopiero zaczynał mówić, to jakby czuł bardzo wiele, tak jakby w takim spontanicznym odruchu chronił inne istoty. Na przykład w jego rodzinie był taki mały zoo. Zoo to jest takie połączenie krowy i jaka. I to był taki mały cielak, który miał najprawdopodobniej być zarżnięty na mięso i on wiedząc o tym zaczął spać razem z tym cielaczkiem, żeby go chronić przez całą dzień i noc, żeby nikt go nie zabrał i nie zabił. Zabrał tego cielaka do swojego pokoju, czy tam do swojego, nie wiem, części namiotu, czy czegoś takiego i po prostu nie pozwalał nikomu go odebrać. Podobnie było z taką małą kozą, którą mieli pewnego dnia jego rodzice jakby postanowili ofiarować tą kózkę jakiemuś wysokiemu lamie i on też pomyślał, że najprawdopodobniej jak oni ofiarują tą kozę, to ta koza po prostu będzie zarżnięta że ona zostanie ofiarowana jako mięso, tak? Więc on zaczął tłumaczyć rodzicom, że jeżeli ofiarujemy tą kozę lamie, to najprawdopodobniej ona skończy w rzeźni. Więc jakby przywiązał siebie do nogi tej kozy i nie pozwolił nikomu swoją nogę do jej nogi i nie pozwolił nikomu jakby ich oderwać od siebie, więc ludzie go odciągali od tej kozy, ale on się trzymał tej nogi kozy, aż kompletnie po prostu opadł z sił. Więc tego rodzaju miał takie spontaniczne odruchy jakby chronienia innych istot. To było czyli miał jakby takie wrodzone, naturalne współczucie. Nawet zanim był rozpoznany jako Karmapa, miał w sobie właśnie takie naturalne współczucie. Sutry Mahajany jakby uczą, że ludzie, którzy tak się zachowują, jakby urodzili się w rodzinie bodhicitty. Odradzają się w rodzinie bodhicitty. Czyli takie właśnie to, kiedy
dzieci jakby naturalnie płaczą, kiedy inni cierpią i tak dalej, że mają taką właśnie naturalną bodhicittę w sobie. To wtedy w sutrach to się nazywa rodzina bodhicitta. Mistrzowie Kadampy również że gdybyśmy weszli w buty, weszli w rolę, postawili się w sytuacji innych istot, nie tylko przez jeden dzień, ale też, ale przez dłuższy czas poczuli to, co czują istoty w piekłach albo w innych światach samsary, to wówczas każdy z nas byłby w stanie rozwinąć autentyczną bodhicittę. Wystarczy wyobrazić sobie to cierpienie. A potem, jeżeli czując tego rodzaju cierpienie, jeżeli z czasem wyzbędziemy się lęku i zniechęcenia dotyczącego tego cierpienia i będziemy w stanie zaangażować się ciałem i mową, i umysłem w pomaganie tym istotom, wówczas możemy powiedzieć, że rozwinęliśmy w sobie tą bodhicittę działania. Nie tylko bodhicittę aspiracji, ale również bodhicittę działania, bo już nie ma w nas strachu, nie ma w nas zniechęcenia, nie ma w nas jakby żadnych wahań do tego, aby przyjąć na siebie cierpienie innych. Podobnie Karmapa Michodorje uważał, że wszystkie istoty są naszymi matkami i ojcami, i przyjaciółmi, i krewnymi, i przyjaciółmi, którzy chronili nas i pomagali nam całym swoim ciałem, mową i umysłem w wielu poprzednich żywotach. I tak się nie działo tylko raz, albo tylko w jednym miejscu. Tak się działo w wielu miejscach, w wielu światach, nieskończoną ilość razy. Nie chodzi tutaj tylko o jedną czy dwie istoty, ale tak naprawdę chodzi o wszystkie istoty, które są w przestrzeni. Tak długo już jesteśmy w samsarze, że na pewno je wszystkie już, ze wszystkimi mieliśmy już kontakt. Więc mówi się, że nawet Buddowie nie są w stanie zliczyć tych sytuacji. Więc kiedy pomyślimy o tych wszystkich sytuacjach i o tym, że istoty w samsarze ochraniały nas, pomagały nam wiele razy już, to zaczynamy się zastanawiać, jak możemy się im odwdzięcznić, jak możemy my im teraz pomóc. Michodorje bardzo często o tym rozmyślał i to nie tylko nie tylko o tym myślał, jakby czuł to naprawdę w sobie, czuł to w głębi serca i czuł dyskomfort, myśląc, że nie mógłby tym istotom teraz pomóc. Myślał, jeżeli one były dla mnie tak życzliwe, kochające, dbały o mnie jak matki, to jak mogę mieć teraz, jak mogę teraz się bać, jak mogę teraz nie mieć w sobie odwagi, aby przyjąć na siebie ich cierpienie i aby im nie pomóc w unikaniu cierpienia, osiągnięciu szczęścia. Więc kiedy głęboko się nad tym zastanowimy, kiedy tak jak Michodorje, jakby pomyślimy nad tym jakby do głębi, to bodhicitta pojawia się w nas bardzo naturalnie i jest naprawdę silna, taka silna, naturalna bodhicitta w nas się rozwija. Michodorje, od kiedy był mały, nie myślał zbytnio o sobie, o swoim własnym jakby szczęściu. Cały czas się martwił o innych.
cały czas myślał, czy ta osoba, czy tam nie jest jej za zimno, czy, czy, czy nie, ona czegoś nie potrzebuje i tak dalej. Cały czas martwił się o innych. Cały czas się martwił, czy innym jest dobrze, czy jak im się powodzi i tak dalej. Bardzo często przez całe swoje życie jakby było dużo tego rodzaju, wyrażał wiele tego rodzaju obaw, zmartwień, pytań. Oczywiście nie martwił się tylko o swoich przyjaciół i znajomych, martwił się również o złych ludzi. Czasami nawet bardziej o tych złych ludzi. Znaczy o tych ludzi, którzy mu jakoś tam szkodzili. Czasami byli tacy, w jego otoczeniu byli tacy ludzie, którzy w ogóle go nie słuchali, którzy w ogóle ignorowali wszystko to, co on miał do powiedzenia. Wszystkie rady, które im udzielał, jakby puszczali mimo uszu. Byli tego rodzaju asystenci i mnisi i uczniowie również w tej grupie, ale on jakby ich nie karcił za to, nigdy nie myślał, o, oni mnie nie szanują, po co ja w ogóle ich tutaj trzymam i karmię i po co oni tutaj w ogóle siedzą, skoro mnie nic w ogóle nie słuchają. W ogóle takich myśli nie miał. Wręcz przeciwnie, jakby cały czas myślał, jak mogę im pomóc, jak mogę to zmienić, jak mogę to zmienić ich umysłem, jak mogę przynieść im jakikolwiek pożytek, jaki jeszcze sposób mogę na to znaleźć i tak dalej. Więc w owym czasie było bardzo dużo tak zwanej pseudodarmy, takich udawanych nauczycieli, udawanych mistrzów, którzy w ogóle, którzy przemierzali cały Tybet, chwaląc się różnymi osiągnięciami duchowymi. Więc on też, Micio Dorje, cały czas jakby się zastanawiał, jak chronić swoich uczniów przed tego rodzaju pseudodarmą. I ci ludzie bardzo często byli w stanie nawet poświęcić swoje życie i zdrowie po to tylko, żeby uzyskać jakby większą sławę, aby ludzie o nich mówili, aby mieć jakby sławę i poważanie. Ale nawet wtedy Micio Dorje jakby kiedykolwiek ktoś taki odniósł sławę, odniósł jakiś sukces, to Micio Dorje i tak się z tego cieszył. Owszem, rozumiał to, że to jest jakaś pseudodarma i tak dalej, ale z drugiej strony, jeżeli ktoś miał z tego jakiś zysk, osiągnął coś, dostał jakąś strawę, dostał jakiś ryż i tak dalej, to i tak się cieszył z tych osiągnięć jakby Micio Dorje, bo i tak się cieszył, że jakby z ich szczęścia. Inni go często za to krytykowali, ale on nie potrafił nie cieszyć się tym, że innym się powodzi, mimo tego, że potrafił w pewnym sensie oczywiście debatować i nie zgadzać się z tymi naukami, które oni przedstawiają, tak? Ale nie życzył im nigdy źle. Nigdy nie robił nic z zazdrości. Bardzo często, w naszym przypadku, bardzo często jest tak, że kiedy ludziom się zaczyna powodzić, czasami jakby lubimy pewnych ludzi, ale kiedy ci ludzie zaczynają mieć jakby zaczynają mieć lepiej niż my, zaczynają mieć więcej pieniędzy, zaczynają odnosić większe sukcesy niż my, to przestaje nam się to podobać.
A już nie mówiąc o tym, kiedy coś takiego dzieje się ludziom nam nieprzychylnym, tak? Naszym tak zwanym wrogom. To bardzo nam się to nie podoba wtedy. Nawet więc jeżeli nie jesteśmy w stanie znieść tego, że ktoś inny odnosi duże sukcesy i że posiada dużo bogactwa, i nie potrafimy się z tego cieszyć za nich po prostu, z tego ich szczęścia, to jak możemy mówić w ogóle, że posiadamy w sobie jakąkolwiek bodhicittę? To jest jakby, to jest po prostu jakiś żart, to byłby jakiś żart, no mówienie o bodhicitcie w tej sytuacji. Dla kogoś takiego jak Micio Dorje, dla niego najlepszym, najdoskonalszym sposobem jakby osiągnięcia zasługi i przynoszenia pożytku istotom była wymiana siebie na innych. Czy też sama w ogóle życzenie, nawet jeżeli nie potrafimy tego robić naprawdę, to samo życzenie wymiany siebie na innych. Micio Dorje uważał, że to jest najlepszy sposób rozwijania bodhicitty. Micio Dorje oczywiście sam nigdy nie czuł żadnej zazdrości wobec szczęścia innych. Nigdy nie życzył nikomu źle, nigdy nie planował nigdy też nikogo nie karcił za to, że jakieś plany poszły źle, albo że coś się źle stało, że nie po jego myśli ktoś coś zrobił. On nigdy się tym nie przejmował. Nigdy też nie knuł nic za niczyimi plecami. Czasami w jego życiu zdarzało się wiele różnych dziwnych sytuacji. Ludzie oskarżali go o różne słowa, o różne czyny, których nie popełnił, i tak dalej. Krytykowali go za rzeczy, które się nigdy nie wydarzyły, których on nigdy nie zrobił i tak dalej. Ale on nigdy nie był z tego powodu nieszczęśliwy. Nigdy po prostu. A z drugiej strony zawsze chwalił innych, zawsze jeżeli coś mu się udało, to zawsze mówił, to dzięki pracy tych innych ludzi. Nigdy nie mówił, że nigdy siebie samego nie wychwalał. Zazwyczaj po prostu trzymał się z tyłu. Czasami są tacy ludzie, prawda, też, którzy stoją gdzieś tam z tyłu i knują coś tam za naszymi plecami i jakby swoją własną politykę jakąś uprawiają. Micio Dorje nigdy tak nie robił, nigdy tego nie lubił. Potępiał tego rodzaju czyny, takie knucie. Był bardzo otwarty i cały czas autentycznie praktykował wymianę siebie na innych. Wielokrotnie powtarzał, że w myślach, że na przykład czasami Micio Dorje na przykład mówił swoim asystentom, że czuje się trochę źle albo gdzieś na ciele ma jakiś ból i tak dalej. I on bardzo często tłumaczył swoim uczniom albo asystentom, że to nic takiego, bo to jest tylko wynik jakby wymiany siebie tej praktyki Tonglen, wymiany siebie na innych. Więc wygląda na to, że on faktycznie był w stanie jakby przyjąć jakby cierpienie innych na siebie i cierpliwie jakby znosił to cierpienie. Oczywiście te inne osoby najczęściej nie wiedziały,
Karmapa w ten sposób wobec nich praktykuje. Cały jakby sens tej praktyki polega na tym, że o tym się tym ludziom nie mówi, nie chwali się tego rodzaju praktyką, tego rodzaju osiągnięciami i się nigdy nikt nie chwali, bo inaczej byłoby to jedno z 8 światowych samsarycznych dharm, a nie praktyka prawdziwej dharmy. Więc Micho Dorje jakby traktował praktykę treningu umysłu bardzo poważnie. Nigdy nikogo nie krytykował, nigdy nie rozpowiadał o swoich własnych właściwościach, nigdy nie mówił o tym, że jest wielkim praktykującym, nigdy nie przechwalał się swoimi nadzwyczajnymi mocami. Zawsze traktował innych tak samo jak siebie. Nigdy nie mówił, jestem karmapą, ja tu jestem szefem, ja tu jestem największym mistrzem. Nigdy nikt nic takiego w jego obecności nie doświadczył, nie odczuł, nie usłyszał od niego tego rodzaju słów. Nigdy też siebie nie chwalił w żaden sposób, tak? Nigdy nie mówił o to dzięki mnie, albo to ja to zrobiłem, czy coś w tym stylu. To bardzo rzadko coś takiego się zdarzało. Po prostu patrzył na siebie, uważał siebie jako jedną ze zwyczajnych osób, taką samą jak inni ludzie ze swojego otoczenia i tak traktował innych wokół. A jednocześnie bardzo lubił chwalić innych za ich osiągnięcia i za ich pomoc. A już tym bardziej nigdy nie dochodziło wychodziły z jego ust słowa, które by chwaliły kadziupów, czy też szkołę kadziu, a krytykowały inne szkoły. To było w ogóle nie do przyjęcia dla niego. Bardzo często ludzie mieli mu to za złe, bo mówili, jeżeli Karmapa będzie pozwalał, żeby inni tak go źle traktowali, żeby go znieważali, żeby go nie szanowali, żeby jakby to w ten sposób on jakby pozwala, żeby ucierpiało na tym cała szkoła kadziu, tak? W ten sposób cierpi cała szkoła kadziu, wszystkie nauki naszej szkoły na tym cierpią. Jeżeli on będzie pozwalał, aby inni go tak traktowali, to jakby odbija się na całej szkole. Więc często wielu ludzi zwracało mu na to uwagę i prosiło go, aby troszkę umiał się postawić innym, tak? Ale Karmapa nigdy się był bardzo niezależny w myśleniu i nigdy nie przyjmował tego rodzaju rad. Zawsze mówił, że gromadzi zasługę całym ciałem, mową i umysłem dla dobra całej dharmy i wszystkich czujących istot. Więc każdą najdrobniejszą rzecz, którą osiągnął, dedykował dobru nauki dharmy i nauki istot. To jest tak prawdziwe. On naprawdę był przykładem praktyki wymiany siebie na innych. Jakby wielu aspektach swojego życia, wiele sytuacji z jego życia jakby jest dowodem na tej praktyki i jest dobrym przykładem właśnie doskonałej praktyki Tonglen. Więc w tym momencie zrobimy pół godziny przerwy. Więc opowiedziałem
Pokrótce o tym, jak Michio Dorje praktykował praktykę Tonglen, wymiany siebie na innych. Ale kiedy mówimy o tej praktyce, to musimy wspomnieć o jednym ważnym mistrzu w Tybecie. To był wielki mistrz Kadampy Langri Tangpa, czy też Dorje Senge, tak brzmiało jego właściwe imię. E, Więc ten mistrz był pierwszym tybetańskim mistrzem, który zaczął propagować instrukcje dotyczące wymiany siebie na innych. Dlatego bardzo ważne jest, abyśmy pamiętali o tym, o jego historii i o tym mistrzu, kiedy mówimy o praktyce Tonglen. On urodził się w XI wieku w rejonie, który teraz jest nazywany Pempo. Pempo Lundrup Dzog. On i Geshe Shanksharawa byli uczniami Geshe Potoły, których Potoła nazywał Słońcem i Księżycem z U, gdyż to byli jego najwięksi uczniowie, którzy rozwinęli największą aktywność. Szczególnie jeśli chodzi o te właśnie instrukcje treningu umysłu dotyczące wymiany siebie na innych, w szkole Kadampy one były utrzymywane w sekrecie, w tajemnicy. To znaczy te instrukcje były w tajemnicy przekazywane tylko z mistrza na ucznia. Nikt przed Langri Tangpo nikt nie nauczał ich jakby tak, nie popularyzował ich publicznie. W pewnym momencie Langri Tangpa założył klasztor Langtang, gdzie miał 2000 uczniów. Mam gdzieś tutaj zdjęcie tego klasztoru. Poprosiłem jednego z moich przyjaciół, żeby udał się do tego klasztoru i zrobił kilka zdjęć, więc i przysłał mi kilka zdjęć. To jest właśnie ten klasztor Langli Tangpy. Klasztor Langtang w Tybecie. To jest jakby wejście do głównej świątyni klasztoru. Więc oryginalnie był to właśnie klasztor szkoły Kadampa. Później przekształcił się w klasztor szkoły Sakya. I do tej pory jakby utrzymuje praktyki klasztoru Sakya. W środku w tym klasztorze jest taki posąg przedstawiający Langri Tangpy. Najprawdopodobniej on jest odrestaurowany, jakby odnowiony po rewolucji kulturalnej, po zniszczeniach podczas rewolucji kulturalnej. Ta czapka przypomina czapkę Gampopy, prawda? Gampopa jakby najpierw praktykował w szkole Kadampa. Więc najprawdopodobniej tak naprawdę czapka Gampopy jakby wzorowana jest na tych czapkach mistrzów Kadampy. Podobnie i widziałem inne jakby przedstawienia mistrzów Kadampy w podobnych jakby takich koronach, czapkach, więc musi być jakiś związek jakieś wspólne pochodzenie muszą mieć. Więc to jest główny posąg w świątyni tego klasztoru.
Więc tak jak mówiłem, te instrukcje wymiany siebie na innych były utrzymywane w tajemnicy, przekazywane tylko z mistrza na ucznia i nigdy nie mówiono, nie opowiadano o nich, nie przekazywano ich jakby publicznie. Dopiero Langri Tangpa zebrał te wszystkie wizualizacje, instrukcje dotyczące wymiany siebie na innych, tej praktyki Tonglen i jakby zebrał je w te 8 takich strof czy wersów przekazał, spisał je i przekazał je innym swoim uczniom, mnichom i nauczał ich również publicznie. I od tego czasu te instrukcje, te nauki zaczęły być popularyzowane w Tybecie. On był jakby pierwszym, który jakby przekazał je publicznie. Langri Tangpa sam mówił o tym, że on nigdy nie wziął zwyczajnego oddechu. To znaczy, to co miał na myśli jakby w tym tutaj, że cały czas podczas takiego świadomego oddychania, cały czas wymieniał siebie na innych. Jakby cały czas ta praktyka jakby była kontynuowana. Jakby powiązał ją ze swoją praktyką medytacji, z takimi zwykłymi czynnościami życiowymi i tak dalej. W Tybecie w Tybecie najsłynniejszym tekstem dotyczącym treningu umysłu jest siedmiopunktowy trening umysłu Dziecię Kały, Jesie Dorje, i który jakby sam przepowiedział, że właśnie teksty czy nauki Langri Tangpy były jego inspiracją do tego, żeby w ogóle wkroczyć na ścieżkę, żeby praktykować nauki Kadampy. Kiedy mówimy o 8 strofach treningu umysłu Langri Tangpy, to znamy je w takich właśnie strofach, tak? Te 8 strof, ale jest również taka wersja, która jest napisana prozą. Najprawdopodobniej jakby pierwszy tekst był napisany prozą. Czasami, jak mówimy w Tybecie cyk, czyli to co teraz nazywamy jakby wersem albo strofą, to w Tybecie często jest po prostu określenie na zdanie, na linijkę, czy zdanie. I być może, że to po prostu był być może taki tekst napisany prozą, ponieważ komentarze na przykład komentarze Dziecię Kały właśnie do tego tekstu też są napisane prozą. Więc i cytują jakby właśnie ten tekst w formie prozy. Więc istnieje kilka jakby takich dowodów na to, że ten tekst był napisany prozą. To oczywiście nie znaczy, że ten tekst napisany w strofach nie jest autorstwa Langri Tangpa. Być może po prostu on skomponował jakby dwa rodzaje, w dwóch formach jakby ten tekst. Jeden prozą, drugą w strofie. I pierwsza strofa jego tekstu brzmi tak: zawsze będę troszczyć się o istoty, pamiętając, że one wszystkie bardziej niż spełniające życzenia klejnot pomagają w osiągnięciu najwyższego celu.
jeden z komentatorów, jakby jeden z autorów komentarzy do tego tekstu, Sankczepa Dharmasynam, jakby zmienił nieco to znaczenie i zamiast pisać, że zawsze będę, to obym zawsze się troszczył. Nie, że zawsze będę się troszczyć, tylko obym zawsze się troszczył. Jako takie życzenie po prostu tylko. I tutaj już jakby wiemy, że to była jakby interwencja tego autora komentarza, a nie Langri Tangpa tak tego nie przedstawił. Więc jakby Langri Tangpa jakby dobrze przedstawił główny cel i sens tej praktyki. Głównym jakby sednem tej praktyki jest to, że siebie traktujemy jako istoty nieco poniżej, jako osoby, które służą innym istotom, więc inne istoty jakby utrzymujemy ponad swoją głową, tak bez względu na to, czy one faktycznie są jakby zdolniejsze, mają większy rozwój i jakikolwiek niż my, czy nie. Tak czy inaczej, my im wszystkim służymy i w związku z tym siebie stawiamy poniżej ich wszystkich. I cała nasza praktyka służy służeniu im. W związku, jakby Geshe Langri Tangpa dobrze przedstawił ten główny punkt, właściwy sposób wykonywania tej praktyki, że on się do tego sprowadza. Wszystko jakby bardzo często Langri Tangpa podkreślał, że wszystkie błędy, wszystkie omyłki, wszystkie porażki są moje, a wszystkie dobre właściwości, wszystkie zwycięstwa należą do innych istot. I Langri Tangpa podkreślał, że czytał bardzo wiele różnych tekstów filozoficznych dotyczących praktyki, filozofii i innych buddyjskich tekstów i w gruncie rzeczy z każdego tego tekstu wyniósł ten sam wniosek, że wszystkich należy traktować lepiej od siebie i że jakby cały sens praktyki dharmy można skupić do tego jednego stwierdzenia. I że tak należy rozumieć dharmę. I dlatego skupił się w swojej praktyce właśnie na praktyce wymiany siebie i na innych. Jednym z takich jakby cech charakterystycznych charakteru Langri Tangpa był to, że był zawsze taki ponury. Był taki, nigdy się nie uśmiechał. Był taki bardzo ponury, surowy. Często się mówiło, że to jest taki ponury Langtang. Że się nigdy nie... Mówi się, że uśmiechnął się w życiu tylko 3 razy. Jeden z jego uczniów powiedział: ty nigdy się nie uśmiechasz, ty zawsze wszyscy nas nazywają ponurymi Langtangpami. Wszystkich nas tak określają. Zawsze jak ludzie na ciebie patrzą, to jesteś taki poważny i taki smutny i ponury. To nie jest dobre, tak mu ludzie mówili. Natomiast Langri Tangpa odpowiadał, że kiedy pomyślisz o cierpieniach trzech światów samsary, to jak można być w ogóle szczęśliwym? Jak można się w ogóle uśmiechać, kiedy istoty wokół tak bardzo cierpią? I on wyjaśniał, że to właśnie dlatego się jakby nie było mu do śmiechu po prostu w tym życiu. Cały czas pamiętał o tym cierpieniu samsary i cały czas starał się coś z tym cierpieniem istot zrobić i cały czas wymieniał go na swoje szczęście. Oczywiście, tak jak powiedziałem, to nie jest tak, że nigdy się nie uśmiechnął. Podobno uśmiechnął się tylko 3 razy i za pierwszym razem to było wtedy, kiedy myszki na ołtarzu zaczęły wykradać turkus z mandali, którą ustawił na ołtarzu.
Pewnego dnia siedział tak poważnie podczas medytacji przed ołtarzem. W szkole bardzo często mistrzowie Kadampy bardzo często na początku sesji medytacyjnej wykonywali taką właśnie małą mandalę i tam się jakby zazwyczaj to jest ryż i różne ziarna i też czasami wkładamy różne klejnoty, różne kamienie, tak? I turkus, taki zielony, niebieskawy turkus był zawsze bardzo cenny w Tybecie, więc on też włożył taki turkus na tą mandalę. Kiedy tak medytował, to przyszły dwie myszki. Przyszła myszka. Myszka zobaczyła ten turkus i chciała go zabrać. Bardzo spodobał się ten kamyk myszce, ale ten turkus był taki duży, więc nie mogła go ruszyć, więc zaczęła biegać dookoła i zawołała drugą myszkę. I drugie myszki, i jedna myszka zaczęła ciągnąć, a druga zaczęła pchać. I tak w ten sposób pracowały nad wykradnięciem tego turkusa. Więc wtedy Langri Tengpa, jak to zobaczył, jak one są cwane jakie to jest niesamowite zobaczyć tak inteligentne myszki, to wtedy się uśmiechnął. Geshe Langri Tengpa sposób, w jaki praktykował właśnie wymianę siebie na innych, on faktycznie jakby wprowadzał ją w życie. On tą praktykę faktycznie wprowadzał w życie. Jednym z przykładów tego jest taka sytuacja, że pewnego dnia udzielał nauk w świątyni, w klasztorze i przyszła jakaś kobieta z tak nowonarodzonym dzieckiem. Przyszła, położyła to dziecko przy nim i powiedziała: to jest twoje dziecko, ja się nie mogę nim opiekować, zostawiam je tobie. Powiedziała: to jest twój syn, nie mogę się nim zajmować, ty musisz to zrobić. I po prostu wyszła. Zostawiła to dziecko i wyszła. Więc oczywiście wszyscy byli troszkę zszokowani, ale Langri Tengpa w ogóle nie zmienił się nawet na twarzy. Spojrzał na to dziecko i po prostu się z nim zajął. Znalazł mamkę, znalazł kobietę, która była w stanie jakby wykarmić to dziecko, zapłacił jej coś tam za to. I oczywiście dziecko z czasem zaczęło rosnąć. Więc kiedy to dziecko trochę podrosło, to ta kobieta wróciła ze swoją rodziną do Langri Tengpy i przeprosiła go wtedy. Powiedziała, że miała wcześniej wiele dzieci i one wszystkie bardzo wcześnie umarły. Więc kiedy te dzieci tak umierały, kobieta poszła do jakiegoś astrologa czy lamy i ten poradził, że jedynym sposobem, żeby kolejne dziecko nie umarło, jest oddanie tego dziecka pod opiekę jakiemuś wielkiemu mistrzowi. I oni postanowili właśnie wykorzystać Langri Tengpę w tym celu. Oddali mu dziecko i teraz oczywiście rodzice poprosili, aby to dziecko oddał. No co Langri Tengpa powiedział: okej, to weźcie go sobie z powrotem. Oczywiście w międzyczasie zaczęły krążyć wiele plotek i wiele różnych teorii. Ludzie gadali na ten temat, tak, różne rzeczy, co to mogło być i dlaczego ma dziecko. Ale on nigdy tego nie wyjaśniał, nigdy się nie tłumaczył, nigdy nie wyjaśniał tej sytuacji, po prostu przyjął, że jest tak jak jest, zajął się dzieckiem i tyle. I po prostu wziął to na siebie.
되는가 샹바 끄유 쓰든게 주진 충분해 줘 쉬어요 봐. 어때야? 계시 렁르 탐배 로마이. Był taki Geshe Shangpo Gangpa, który był uczniem Geshe Langri Tangpy. I on powiedział, 라마 도지 되면 쉬어야지. i mówi się, że on kiedyś udał się do Bodgaja. 라마 도지 I tam poprosił takiego mistrza Bodgaja o ślubowania bikszu. A on powiedział, ja nie mogę być twoim kempo, czyli jakby tym mistrzem ślubowań. Musisz wrócić do Tybetu i tam przyjąć ślubowania tam w tym takim rejonie Langtang jest bardzo wielki lama, który jest emanacją Buddy Amitabhy i powinieneś przyjąć to ślubowanie od niego. Więc Khenpo Naljor jakby wrócił do Tybetu i właśnie odnalazł Langri Tangpę i przyjął od niego ślubowania. Wtedy Langri Tangpa miał 40 lat. On był jakby opatem właśnie klasztoru swojego już wtedy i udzielał ślubowań i udzielił ich również temu mistrzowi Shang. Inny mistrz Shangpo Gangpa powiedział, że Langtangpa ma wielką bodhicittę. On jest w stanie jakby poświęcić siebie dla tych, którzy go ranią, którzy mu szkodzą. Ja jestem w stanie się poświęcić ludziom, którzy mnie lubią i którzy mnie wspierają, ale nie mogę tego zrobić wobec ludzi, którzy mnie ranią i mi szkodzą. Natomiast Geshe Langri Tangpa był w stanie to zrobić wobec obu rodzaju ludzi. Nie interesowało go nie interesowały go ich poglądy. Więc istnieje również wiele takich legend, opowieści dotyczących właśnie tego klasztoru Langtang. Mówiło się o tym, że tam zwierzęta siebie nawzajem nie raniły. Że kiedy on tam żył, zwierzęta siebie nawzajem nie raniły. Więc Geshe Langri Tangpa całe życie spędził na medytacji nad bodhicittą, współczuciem i miłującą dobrocią. I kiedy umierał, to miał takie życzenie, obym odrodził się w piekłach, by tam pomagać istotom. Ale kiedy doszło już do tego momentu jakby u śmierci, kiedy śmierć się zbliżała, to nagle miał bardzo dużo czystych wizji. Był bardzo rozczarowany, że jego życzenie się nie spełnia, że żadnych piekieł nie widzi przed sobą, tylko same jakieś czyste krainy. Więc bardzo się martwił, co to będzie, no co on może zrobić w takiej czystej krainie. On chciał bardzo się odrodzić w piekłach i tam istotom pomagać. Więc odszedł, kiedy miał 70 lat i tego dnia, w którym odszedł, była taka starsza kobieta, która mieszkała w pobliżu klasztoru i ona bardzo często przychodziła jakby robić korę wokół klasztoru, czy też wokół świątyni. I tego dnia ta kobieta zaczęła robić jakiś raban. Co się dzieje? Coś tu jest nie tak. Kiedy Langri Tangpa, odkąd Langri Tangpa tutaj mieszka, to wilki nie zabijają owiec, jastrzębie nie polują na inne ptaki, a teraz nagle zobaczyłam jastrzębia, który upolował małego ptaszka. Coś tu jest nie tak. Najprawdopodobniej lama po prostu umarł, odszedł. To musi być znak, że on po prostu odszedł.
I zaczęła tak mówić innym mnichom i okazało się, że faktycznie w tym dniu właśnie Langri Tangpa odszedł z tego świata. Oczywiście w tamtych czasach nikt jej nie uprzedził, tak? Nie było telefonów komórkowych ani internetu z ogłoszeniami. Ona po prostu sama taki wniosek wysnuła, przyszła do klasztoru o tym opowiedzieć. Więc w całej okolicy tego klasztoru było wiadomo, że to dzięki jakby właściwościom, jakby przebudzeniu Langri Tangpy te zwierzęta siebie nawzajem nie ranią. Teraz tutaj pokazuję zdjęcie stłupy z relikwiami Langri Tangpy, która powstała w pobliżu klasztoru. Mówi się, że cały dzień i noc ludzie i bogowie okrążają tą stupę. Ale z drugiej strony ktoś zaobserwował, że kiedy cień człowieka padnie na Boga, wówczas życie tego człowieka się skraca. Że jakby to nie jest, że to jakby tworzy skraca nam życie jakby. Wobec czego Geshe Sangshung, uczeń Langri Tangpa jakby zobaczył to i stworzył taką zasadę, że ludzie mogli okrążać tą stupę tylko od świtu do południa, a od południa do nocy mogli ją okrążać bogowie. I do dziś ta zasada jest utrzymywana w tym klasztorze przy tej stupie. Jest taki znak nad drzwiami, nad wejściem do tej stupy, widzicie? Ten na niebieskim tle. I tam jest napisane, że ludzie mogą okrążać tylko od wschodu do południa, a od południa do nocy okrążają ją bogowie. Więc to jest stara tradycja i nadal się tak ją praktykuje. W przyszłości, jeżeli ktoś z Was, kto słucha teraz tych nauk, macie szansę udać się do tego klasztoru i zrobić korę wokół tego klasztoru, to byłoby to, uważam, bardzo pomyślne i bardzo pomocne w rozwijaniu bodhicitti. Dobrze jest właśnie w tym klasztorze wykonywać różne modlitwy w tej intencji, bo był to ktoś, kto naprawdę był uosobieniem prawdziwej bodhicitty. Dlatego właśnie pokazałem Wam ten klasztor i stupę. To miejsce jest naprawdę specjalne. Teraz opowiem Wam historię o duchach. Więc ta historia o duchach dotyczy. Oczywiście ona jest powiązana z Geshe Langri Tangpą. Jak powiedziałem, Langri Tangpa miał wielu uczniów i jednym z nich był Jia Chakriwa. To był jakby jeden z jego głównych uczniów. Był również ważny dla Kadziupów, dlatego bo dlatego, że Gampopa właśnie studiował u tego Jia Chakriwy. Gampopa studiował z kilkoma mistrzami Kadampy, ale właśnie uważał, że najważniejszym był właśnie ten Jia Chakriwa. Więc dlatego ważne jest sobie pamiętać to imię, gdyż jest to jeden z nauczycieli Gampopy.
Trzeba pamiętać, że Gampopa to nie jest tylko mistrz Mahamudry, Gampopa również utrzymywał tradycję Kadampy i to był jeden z jego głównych mistrzów właśnie tradycji Kadampy. Dobrze jest pamiętać o tym. Więc to jest takie dość niesamowita historia, może Wam się spodoba. Zgodnie z wieloma przekazami mistrzów Kadampy, Gyeka Chakriwa urodził się w Kamie, ale według relacji Ralo Cały urodził się w Penpo. A większość z nich jednak mówi o tym, że urodził się w Kamie właśnie. Tak czy inaczej. Jego ojciec umarł, kiedy dziadzia Kriła był jeszcze małym chłopcem. Więc on został sam ze swoją matką. Tak naprawdę on miał sześcioro rodzeństwa, starszych od siebie braci i sióstr, i którzy wszyscy umarli. Więc kiedy te dzieci zaczęły umierać jedno po drugim, to ludzie w Tybecie od razu zaczęli myśleć, że ojciec zmarł, 6 dzieci umarło, to ta matka chyba jest jakąś demonicą. I wtedy demonicą, czy też czarownicą, czy czymś takim, że to jest jakaś dziwna kobieta. Po tybetańsku mówiono tramenma. Każdego wieczora ta matka w ogóle gdzieś znikała z domu. I dziecko, kiedy już troszkę podrosło, zaczęło się zastanawiać, czy faktycznie ta moja mama gdzieś znika. Ja nie wiem, ciekawe, co ona robi. Więc pewnego dnia udawał, że zasnął, tak? Udawał, że śpi. I kiedy zapadła noc, zrobiło się ciemno, pewna taka czerwona kobieta, dwie czerwone, takie czarno-czerwone takie kobiety przybyły do domu i zaczęły prosić ją, proszę, idź z nami. I co zrobiła wtedy matka? W pokoju stała taka duża skrzynia. To taka po prostu duża drewniana skrzynia, tak? Więc ona usiadła na tą skrzynię, tak jakby usiadła na konia, tak? I jedna z tych kobiet zaczęła ciągnąć tą skrzynię, druga zaczęła ją pchać i on po prostu wyleciały z domu. Ta skrzynia po prostu jakby uniosła się nad ziemią i przeleciała przez ściany, tak jakby ich nie było, i po prostu wyleciała. Po jakimś czasie dziecko zobaczyło, że oczywiście dziecko zasnęło, już nie mogło długo czekać, a kiedy się obudziło, matka była z powrotem w domu. Nie wiedział gdzie, więc już wiedział, że mama gdzieś wybyła z domu w nocy, ale nie wiedział gdzie, więc postanowił, że sprawdzi to, zobaczy. Więc następnej nocy potajemnie zakradł się do tej skrzyni i wlazł do tej skrzyni. I siedział tam cichutko, bez ruchu w tej skrzyni. Znowu przyszła północ, czy coś takiego, było ciemno, te dwie kobiety przyszły, zaczęły prosić tą kobietę, proszę przybądź i tak dalej, jedź z nami. Więc ta mama znowu usiadła na tej skrzyni, kobiety popchnęły tą skrzynię. Ale tak trochę się zastanawiała, że coś jest nie tak z tym koniem dzisiaj. Jakoś tak skrzypi dzisiaj ta skrzynia. No ale tak czy inaczej, uniosła się i poleciała, tak jak poprzednie.
Tak jakoś wcześniej wyżej się unosiła, teraz trochę niżej. Coś jest nie tak z tym koniem, tak sobie pomyślała ta matka, ale poleciało. I okazało się, że wylądowali na cmentarzu. Na tym cmentarzu było bardzo wiele różnych innych kobiet. Musimy zrozumieć, że w tym czasie, kiedy mówimy o dakiniach, że to dakinie są dobre. My mówimy, że dakinie to są dobre, takie mądre, oświecone kobiety, ale kiedyś w Indiach uważano, że dakinie są potężnymi, ale złymi kobietami. Po prostu są. To kiedyś słowo dakini to było po prostu określenie na kobietę, która ma pewne nadzwyczajne moce i nadzwyczajne siłę, ale wcale nie musi być dobra i mądra. Więc wszyscy bali się dakin i uważali, że trzeba się ich bać i traktować dobrze, bo inaczej cię przeklną. No więc oni wylądowali na tym cmentarzu i się okazało, że ta mama to jest jakby główną tą kobietą, czarownicą czy dakinią. Ta skrzynia jakby pojawiła się na środku pomiędzy nimi i jakby służyła jej za tron. Wszystkie kobiety siedziały wokół niej. I te kobiety przyniosły takie zwłoki młodego mężczyzny i miały po prostu imprezkę, przyjęcie. Odcięły czaszkę z głowy tych zwłok i podały jej właśnie ten mózg jakby do zjedzenia. A ona powiedziała: o, nie mam łyżki. Nie wzięłam ze sobą łyżki z domu. Zostawiłam w domu. Bo to jest takie, ten mózg jest taki dość płynny, tak? Więc je się go łyżką. Tak jak jogurt. Więc ona powiedziała, o, ja nie mam łyżki, zapomniałam łyżki z domu. A jedna z tych kobiet powiedziała: a, wyciągnij swoją długą rękę. Po prostu wyciągnij swoją długą rękę. I faktycznie ta matka, siedząc na tronie, wyciągnęła swoje ramię, które zrobiło się bardzo, bardzo długie, sięgnęło aż do domu, zabrało łyżkę i była w stanie zabrać jakby łyżkę ze swojego domu i zaczęła jeść. Więc ten chłopiec był w stanie widzieć to wszystko z tego i słyszeć z wnętrza tej skrzyni. Oczywiście oni później wrócili do domu, mama położyła się spać, on wyszedł z skrzyni, położył się spać i wszystko było jakby nigdy nic. Nic się nie stało. On też tak powoli wydostał się z tej swojej skrzyni i cichutko jakby poszedł do swojego łóżka. I oczywiście mama się nie zorientowała, długo nic się nie działo, ale pewnego dnia to był taki piętrowy dom. Mama miała taki kołowrotek, tak? I kołowrotek i na tym kołowiorku jest takie wrzeciono. I to wrzeciono spadło. I mama poprosiła tego syna: o, podaj mi to wrzeciono, przynieś mi do mnie to wrzeciono z tą włóczką. Natomiast chłopiec nie mógł się powstrzymać i po prostu wyszło to jakby z jego ust. Mama, po prostu wyciągnął swoją długą rękę, długie ramię.
I kiedy to powiedział, oczywiście matka się nagle zorientowała, że on to wszystko widział, i pomyślała, o, on zna moją tajemnicę i bardzo się zezłościła. I zezłościła się, bała się, że on i ludzie zaczną ją nazywać jakąś złą takinią, wiedźmą i tak dalej. Więc złapała tego syna, zaczęła go, potrząsnęła nim kilka razy i co się stało? On się zamienił jego ciało zamieniło się w psa. Czyli w środku jego umysł był nadal umysłem tego samego chłopca, człowieka, tak? Ale ciało było ciałem psa. Więc to było dla niego bardzo nieznośne. Bardzo cierpiał z tego powodu. I nawet myślał o tym, żeby się po prostu zabić, utopić się w rzece, czy coś w tym stylu. Myślał, że po prostu skoczy z mostu do wody, czy do rzeki, czy coś takiego. I udał się nad tą rzekę, żeby skoczyć z mostu, ale po drodze spotkał usłyszał ludzi, którzy opowiadali o różnych właściwościach mistrza Langri Tangpy, o tym, jakie doskonałe właściwości i moce posiada ten mistrz. Więc ten chłopiec pomyślał sobie, jeżeli ten Geshe ma takie wspaniałe właściwości, współczucie i tak dalej, to może powinienem udać się do niego. Może on mi pomoże. Więc udał się za jakimiś kupcami, z jakąś taką karawaną kupców udał się do Utsangu i usłyszał właśnie, że oni idą i udadzą się do tego klasztoru Langri Tangpy. I w ten sposób jakby z tą karawaną kupców udał się do Langtang. Langri Tangpa już przewidział, że on się pojawi, że przyjdzie i przygotował taką małą torbę. I poprosił swojego asystenta, zajrzyj, czy ktoś przybył, czy ktoś już przybył. A ten asystent powiedział, nie, nikt nie przyszedł, tam tylko jakiś zakurzony pies siedzi. Tam daleko, ale tak zauważył, a tam daleko jest taki dok, ten pies. Ten pies podbiegł do tych drzwi, do tego domu. I on powiedział Langri Tangpy, nie ma żadnych ludzi, jest tylko pies. Okej, Langri Tangpa powiedział, okej, to musimy teraz wyjść. Założył swoją tą czapkę, wziął do ręki tą torbę, którą wcześniej przygotował. Wyszedł na zewnątrz, pies podbiegł do niego i wtedy Langri Tangpa rzucił torbę na tego psa. I w tym momencie pies zamienił się w małego chłopca, jakby jego ciało znowu jakby wróciło do normalnej formy. Oczywiście chłopiec poczuł wielką wiarę, wielkie zaufanie do tego lamy i został z nim i po prostu służył mu jako jego asystent. Lama również udzielił mu ślubowań mnisich, ale Langri Tangpa zawsze mówił, że będziesz miał jeszcze jedną przeszkodę, więc nigdy nie rób nic sam i zawsze się mnie pytaj o wszystko. Zawsze pytaj mnie o pozwolenie, cokolwiek się wydarzy, bo czeka cię jeszcze jedna przeszkoda. I po pewnym czasie matka dowiedziała się o tym, że jego syn znowu jest w formie chłopca i postanowiła znowu właśnie mu przeszkodzić. I znalazła taką małą skrzynkę, rzuciła na nią kilka przekleństw
zamknęła skrzynkę i oddała pewnemu mnichowi. I powiedziała mu: Słyszałam, że idziesz do klasztoru Langri Tangpy, tam mój syn jest uczniem Langri Tangpy, studiuje z nim, chciałabym mu dać jakiś prezent. Tutaj zebrałam trochę kosztowności dla niego, żeby miał na utrzymanie i tak dalej. Proszę, oddaj mu tą skrzynkę ode mnie. To jest prezent, powiedz, że to prezent od jego matki. I ten mnich faktycznie znalazł Rangri Tangpę, znalazł tego chłopca i przekazał mu ten prezent od matki. Chłopiec zobaczył, że ta skrzynka jest mała, ale jest bardzo ciężka. Nie mógł jej utrzymać praktycznie, była taka ciężka. I coś dziwnego. I on tak się zastanawiał, jak taka mała skrzynka może być aż tak ciężka. To jest niemożliwe. To jest bardzo dziwne. Coś jest tam, co tam może być? Może tam jest jakieś złoto, może coś. Zaczął i już miał otworzyć tą skrzynkę, ale wtedy przypomniał sobie właśnie tą radę Langri Tangpy, że jeszcze jedna przeszkoda go czeka i żeby nic nie robił bez jego pozwolenia. Wobec czego chłopiec udał się do lamy, do Langri Tangpy i opowiedział o tej skrzynce od matki, którą otrzymał od matki. Co mam zrobić? Langri Tangpa wówczas zdjął z siebie szatę darmy, położył, oddał go chłopcu, powiedział: musisz włożyć na siebie tą szatę darmy, zakryć się tą szatą darmy, a potem dopiero powoli otwórz skrzynkę. I chłopiec tak zrobił. Owinął się szatą darmy i otworzył powoli skrzyneczkę, a po czym okazało się, że rozpętała się wielka burza. To było tak jakby dziewięć jakby piorunów rozpętało się wokół, które zaczęły tak jakby, jak to wyglądało troszkę jak fajerwerki. Tak, po prostu dużo świateł, huku i cała ta jego chatka czy namiot, cokolwiek zaczęło się palić. Ale okazało się, że ta szata darmy Langri Tangpy kompletnie go osłoniła i jakby on został kompletnie nie... Więc, więc to tak jakby ten jakby i to szata darmy nadal jest trzymana, nadal przetrwała i nadal jest utrzymana jako relikwia w klasztorze Langdang. Ponieważ Langri Tangpa miał faktycznie, ponieważ ten właśnie chłopcem był Gyachek Riwa, który stał się głównym uczniem Langri Tangpy, bo miał najgłębsze jakby urzeczywistnienie pustości współczucia. Istnieją dwie wersje tej historii. Jedna w pismach Kadampa, a druga w pismach biografii Ralo Cały, gdzie mówi się, że to był Ralo Cała, który pomógł temu chłopcu. Natomiast większość kilka innych historii nie potwierdzają tej wersji i właśnie mówią o tym, że to nie był Ralo Cała, tylko Langri Tangpa. Więc ja opowiedziałam tą historię zgodnie z tymi przekazami Kadampy. Więc ogólnie, kiedy mówimy o tej praktyce wymiany siebie na innych, to generalnie jest to trudna praktyka. Na przykład, oczywiście my ją dobrze znamy. To nie jest tak, że nic o tym nie wiemy, tak? Bo przecież kiedy spojrzymy na nasze życie, mamy rodziców, mamy dzieci, mamy partnerów życiowych, mamy siostry, braci, mamy bliskich krewnych, przyjaciół. I kiedy o nich chodzi, a może tutaj przerwiemy.
Ja tu myślę, że przerwę tutaj w tym momencie. Opowiem o tej praktyce dalej jutro. Dzisiaj było zbyt wiele różnych historii o duchach. Dobrze, to więc będę kontynuował ten wywód jutro.